Ja, tschau mitenànd, do ìsch wìdder euer Pieder ùs'm wùnderschöne Falera. Ja, geschter Àbig sìì mr bim Bier gsesse ìm Restaurant. De Jacques Benedetsch, de Barclamiu ùn meine Wenigkeit, oder? Dann hää'mr halt e bìtzli mìt üsere Männlichkeit ùmgeblöfft, wie mr halt so sìnn, mìr Buure, oder? Dann sajt Barclamiu: „Ey, Bros, wüssen'r, i bìn ja erscht sit 3 Johr ìm Knascht, also i meine gheüràtet, oder? Ùn geschter Àbend han i mìt minere Frau Liebe gmàcht, ùn zwar grad dreimal hintereinander. Wow, i bìn en geiler Hengscht.“ Hüt Morge ìsch sie wach wàre ùn het mìr ìm Ohr gflüsteret: „Du bìsch de Wahnsinn.“ Oh, denn sajt Jacqueline Benedetsch: „Dàs ìsch gar nüt. I han mìt mim Wieb die Nacht fünfmol gschlàfe ùn hüt Morge het sie mìr ìm Ohr inegeredet: Schatz, du bìsch de beschte Liebhaber vo de Milchstràss, ùn zwar vo der gsamte.“ Oh, Diosses, Diosses, Tscheckosses. Denn ìsch lang nüt passiert ùn denn frogt mi Jacqueline Benedetsch: „Du Pieder, du sajsch so nüt.“ Denn han i gsajt: „Ja klar, i han geschter Àbig au mìt de Gelgia gschlàfe, aber eimol.“ Denn sajt Jacqueline Benedetsch: „Ja, nur einmal.“ Ùn wàs het sie hüt Morge gsajt? „Pieder, bitte nìt ùffhöre.“